Naaiv mienh muoz mbuo mangc naaiv zorng, gih zorng naaiv hnangv nor naaiv. Janx-Faalaangx nyei gemh dauh hnangv nor oc. Naaiv yiem Faatv Guoqv deic-bung, hnangv mienh muoz yiem Việt Nam ni, Janx-Laauv, mv fai Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, mbuo duqv buatc nor se daaih hiuv duqv gorngv naaiv yie ziux deix naaiv Faatv Guoqv nyei gih zorng gemh dauh bun meih mbuo mangc. Naaiv bieqc ndiangx-lomc mv baac daaih faaux hnangv oc. Ih hnoi naaiv hlang nyei faaux. Daaih hnangv nor juiz nyei oc. Naaiv mbuo buatc hnangv nor hnangv. Naaiv yaac maaih janx caux jienv faaux. La'buo henv daic oc. Janx-muangz mv baac, daaih janx-muangz daaih janx-gouv. Naaiv faaux taux norm dorngx daaih maaih view nzueic nyei, ziux diqv dien bun mbuo mangc oc. Naaiv ndau ndo nyei oc, ndau naaiv. Bonjour. Et ces gens-là ont toujours fui la civilisation. Enfin, une certaine forme au moins. Bonjour. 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 Et notamment, leur spécificité, c'est qu'ils courent. Et les mecs, ils ont un rite initiatique. Ils ouvrent la gueule et ils partent faire 140, 150 bornes. Mbuo kungx guanh nyei mingh mangc gaax. Janx yaac camv, mienh yaac camv naaiv. Mienh maaih buo dauh, mv baac mv camv lorqc. Gorngv faaux mbong nor, ninh mbuo gengh faaux oc naaiv. Juiz daic. Yangh ziepc ziepc mbiec nor zuqc hitv norm kuonx mi'aqv loh. Ninh hitv maaih ndiangx-lomc mbuo mangc gaax. Ninh mbuo mangc jienv, jienv maengx wuov deix zorng faaux mv baac yie mbuo faaux mv mbienv lorqc, mv mbienv zorng. Mv ndau jienv maengx naaiv, ndau jienv maengx horngz maaih norm njang nor. Yie mbuo faaux norm njang, faaux taux naaiv. Mbuo mangc gaax wuov jiex, njiec nyei janx naaic a'hmuangx ninh mbuo bueix wuov jiex, ndaam nzoih diux, ndaam nzoih, nyiex nzoih ninh mbuo nyei suangx. Wuov jiex njiec maengx loh. Faaux hlang haic loh mv baac lungh yaac mv gaengh an, jauv-bouc yaac mv gaengh nangc taux. Naaiv jauv-bouc nor, maaih i kang jauv-bouc mv baac go kang nor mv haih mingh taux aqv. Mingh faatv wuov kang, mingh duqv taux faatv wuov kang baac aqv. Mangc gaax yie mbuo faaux duqv hlang hlang. Wuov jiex zorng wuov jiex mbaengx hnangv nor, njiec wuov ndiev komv hnangv nor. Ih hnoi daaih cuotv cie daaih, daaih faaux hnangv, daaih mv maaih gan gorngv maaih deix jauv-baengh loh. Faaux naaic, mv zeiz gorngv aiv aqv, yie mbuo gengh youh ndiev ndo haic faaux daaih aqv. Gengh zingv ndo nyei wuov ndiev naaic. Naaiv mbuo buatc haaix nor faatv nyei mv baac oix zuqc jiex ziex norm zorng ziex norm horngz, jiex ziex kang ndiangx-lomc liuz se daaih haih cuotv taux naaiv ndau-njang. A'jang yie ndiev faaux ga'se taux norm mbong liuz aqv. Taux njang nor naaiv yie mbuo zanc yie mbuo faaux taux naaiv mbong-baengh. Mv baac mv gaengh njang oc. Njang corc zuqc aengx faaux mv kang oc. Ga'aengx maaih jienv mv kang mingh ndongc naaiv go mangc gaax naaiv. Aav dangh taux norm jomc mangc gaax njang fai mv njang. Maaih surprise nyei fai mv maaih. Maaih deix naaic kungx maaih surprise hnangv. Yietc norm jiex liuz maaih norm, yietc norm jiex liuz maaih norm. Baac norm norm hiuv loh. Daaih gorngv haaix mau kouv aqv. Mienh muoz aac, mbuo duqv mingh gau, taux haaix zanc se daaih taux yaac mv hiuv loh. Daaih kang yaac daaih kang, daaih kang, daaih kang yaac mv buatc taux. Taux haaix zanc yaac mv buatc taux. Daaih gau, qiex yaac ndortv hnyouv nzengc aqv. Gorngv waac yaac mv mbui benx aqv. Yaac kuonx yaac haeh haeh nyei aqv. Mv baac yiem jouv biauv naaic daaih haiz yuoqv gau kouv gau, haiz wuonh wuonx nyei. Kungx jangx jienv jiex wuom faaux hnangv. Ndau naaiv corc maaih sorng lorz haaix nyei. Liuz naaiv, mv deix ndau nziaaux yaac laangh nyei. Ninh maaih deix nziaaux nor buonc daaih nor mbuo corc haiz oix juangv oix juangv deix oc. Naaiv fai taux aqv fai? O, maaih janx nyei nor mv haih zoux, maaih janx nyei nor mv haih zoux buoz-ndin sic, mv haih nauc aqv. Ninh taux mi'aqv loh. Mv baac yie mbuo aengx maaih i qiex mv baac. Naaiv ga'sie haeh haeh nyei daaih gorngv mv baac zanc aengx faaux jomc norm mbong mi'aqv oc. Suc nziex daaih gorngv yaac mv buatc mi'aqv. Deix laaih haaix ndau mi'aqv mv bei. Faaux taux naaiv nor. O, ndau ni. Maaih juh hungh domh nyei ni. O, naaiv ziangh hnoi daaih taux diuh jauv, ziangh hnoi yangh diuh jauv daaih norm dorngx, oix daaih norm dorngx taux ih zanc naaiv oc. Daaih duqv ndongc naaiv go, daaih duqv ndongc naaiv kouv haeh haeh nyei. Orv mingh muoqv gau wuom, guinh siepv sutv aqv. Oix njiec mingh qouv ndoqv taux aqv. Suc nziex taux daaih mv buatc mi'aqv. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih hitv kuonx. Naaiv mv baac maaih norm biauv oc. Mv baac norm naaiv ninh mbuo forv jienv, forv jienv fu'zeih nyei, yie mbuo haih duqv bieqc mangc gu'nyuoz. Naaiv janx maaih deix ninh mbuo daaih taux yaac zoux mv ziangh horngh nor, ninh mbuo ziouc bieqc ziouv ziouc korv-fiqv nyei nor, ninh mbuo mv bun bieqc. Taux norm biauv nyei gaengh ndaangc naaiv, yie naaiv ndiangx-ndiev, kouv dingc loh. Yie naaiv ndiangx-ndiev yaauc nyei. Taux naaiv zueiz jienv naaiv ga'sie laangh gau. Suc nziex nor daaih taux ngaanc jauv-kuv hnangv, ninh buatc njang ninh daaih biu njiec ndiev njang mi'aqv. Biu njiec ndiev njang mi'aqv nor, yie mbuo jiex taux naaiv ndiangx-gorn nyei naaiv hitv kuonx zuov jienv ninh. Nzueic nyei lorqc naaiv. Daaih duqv go nyei mv baac, daaih go nyei yaac daaih kouv nyei. Mv baac taux naaiv, suc nziex taux naaic daaih, ziemx liuz zaux kuh yiem aqv. Mv gaux dangh aengx mingh ziemx nyei. O, ninh mbuo taux naaiv ninh mbuo nyanc lungh aanx loh. Nyanc lamh deix ziangx ninh mbuo nyanc njuov. Ninh mbuo mv baac ziouc mv beu hnaangx daaih lorqc. Ninh mbuo dorh njuov daaih nyanc hnangv, taux ndiev maengx ndaamv-jauv maaiz njuov daaih. Naaiv ninh mbuo nyanc baac hnaangx. Liuz nor yie bun mbuo mangc dangh naaiv. Duqv mbuo buatc mv buatc mv bei. Naaiv ninh mbuo nyanc, nyanc liuz hnaangx nor ninh mbuo njiec naaiv norm njang naaiv daaih ziemx zaux lorh haaix. Ninh mbuo gorngv wuom namv nyei nor. Mangc gaax ndau dauh. Daaih naaiv, mv deix wuom naaiv hopv duqv nyei, naaiv janx heuc bun hopv duqv nyei nor. Yaac bung hnangv lorqc. Naaiv mv haih lorqc. Nor dangh gu'kuotv haaix mv ndorm nzengc. Wuov ndorm nor gengh namx nyei oc. Namx dorngx caux mv maaih ndorm wuom oc, naaiv dorngx ganh namx jiex. Naaiv la'bieiv dorn naaiv gaangx zaux mun daic aqv, mienh muoz. Naaiv jorm daic oc la'bieiv. Naaiv daic. Yaauc nyei. Zeiz jienv naaiv naaiv. O, ndortv deix mbiauz aqv, dangh wuov faaux daaih. Ninh mbiauz daaih faaux daaih hlaaix zaux loh. Aqv, dangh mbiauz daic nzengc haah. Gauh wuov mbiauz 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 yaac taux wuov. Mbiauz. Deix mbiauz gengh nzueic. Mbiauz nzueic gau. Dongz jienv naaiv aengx daaih. Gauh wuov mbiauz sung sien nyei wuov. Mbiauz ndaav yaac haaix nor baeqc nyei. Maaih dauh nor ninh ga'ndiev sie ndoqv tor jienv ga'naaiv mbe. Hlo deix nyei. Tor jienv lenh lenh nyei. Ga'naaiv duqv nduov wuov zaux nyei dienh haih doqc duqv mbiauz daic naaic, caux doqc mv daic oc. Daaih gauh camv jiex wuov. Mienh muoz aac, naaiv norm njang haaix nor naaiv? Mbuo mangc gaax ndau. Mienh muoz, wuom jorm daic ga'sie huv yie. O, wuom jorm gorx, mbiauz yaac qaqv daaih ngaatc zaux. Yaac daic oc. Maux gorx mbong baac se duqv ziemx haaix nor liuz. Wuov ndau dauh mv duqv njiec wuov. Njiec deix, njiec deix. Mbuo mangc gaax ndau dauh nzaaux sin. Nzaaux sin yaac gorngv mv fungc naaiv. Naaiv yiem mv jiex zorng nyei wuom. Naaiv la'buo. Ga'luo yie naaiv nzaaux sin. Namx cong-mengh aqv, meih hiuv nyei aqv. Namx sutv aqv. Meih aqv, zaux siqv zaux njormh nzengc, yie ziemx duqv naaiv 15 naaic ti aqv. Gauh wuov deix liemh ga'nziex njiec ndoqv, ziemx zaux hnangv. Wuov dauh ziemx gau cuotv mingh gorngv se mbungv mun nzengc nor, wuov dauh caux se ziemx, ziemx deix zaux ndoqv hnangv, ga'nziex mv ziemx nzengc. Ziemx zaux nqox ndaangc. Zaux nqox naaic ndopv hoz aqv. Ziemx ninh mbuo, mbuo mienh muoz mbuo gunv seix daaih seix nzunc mangc gaax maah. Naaiv oc, heuc jienv wuonh nzuonx naaiv oc. Gauh jiex mbaengx. Wuov deix mingh nzengc mi'aqv loh. Mangc jienv wuov haav nzuonx loh. Aengx aamx diqv dien norm njang daaih duqv kouv haic taux naaiv liuz, duqv diqv dien. Dorh jienv deix i maah nzuonx nzuonx, liouh nqa'haav hingv mangc. Nzunc hnoi hnoi mv buatc njang aqv oc. Mangc jienv deix nzuonx hnangv. Mbuo yiem gu'nguaaic zingh mouc naaiv, mouc ndau ga'ndiev wuov. Wuov jiex norm ga'sie mbong citv-citv nyei naaic. Norm nor, maiv haaix dauh faaux loh. Mouc yiem ndau ga'ndiev, yie mbuo yiem gu'nguaaic. Naaiv gengh faaux duqv hlang nyei oc. Yie mbuo daaih ba'laqc daaih duqv kouv, cun mingh se daaih duqv taux naaiv. Jorm nyei, buatc nyutc jorm nyei, mv baac laangh. Mangc hnangv maaih deix zorng nor daaih buatc ninh wuov, hnangv jangx jorm haic nor lorqc, mv baac ninh mv jorm naaiv haiz nziaaux buonc jienv haiz laangh nyei. Oui, merci. Ndom jaux dauh ndiev maah. Janx zunc jienv meih mi'aqv oc. Njiec liuz yietc kangv taux yietc kangv, taux norm dorngx yaac buatc nzueic, aengx oix zuqc ziux deix. Oix zuqc hungx jiu ndiev ndoqv njiec wuov naaic gengh mv zeiz hungx hec ndo aqv. Ndiev mouc opv jienv wuov, wuov deix ndoqv opv wuov nor. Ndiev mouc om jienv wuov deix ndoqv opv wuov, oix zuqc mingh naaic nor. Daaih. Mbuo mangc gaax, mbuo daaih mangc ziangx wuov ndiev ndoqv njiec hnangv wuov. Njiec yaac njiec. A'ndorm faaux maengx nor, mbuo mv deix ndau mbuo daaih hleix jienv mbietc faaux lorqc. Aeqv, ninh hitv njiec maengx nor se ba'lang cang, ba'lang cang deix oc, hnangv mienh gorngv nor. Taux ndiev maengx loh. Aav dangh taux ndau laangh gau m'deix mbuonx faaux daaih nor, laangh dingc loh. Naaiv, haaix? Wuov jiex bung, naaiv yiem ndiev bung faaux nyei mouc niaa. Naaiv, mangc gaax, laangh gau norm ziangh hoc. Wuov faaux mbong mienh njiec loh, ninh hitv naaiv. Mangc gaax. Nzuonx naaiv loh, naaiv gorngv. Mbuo mangc gaax yie mbuo faaux gu'nguaaic ziqc mouc daaih naaiv. Gaax gu'nguaaic norm zorng mbopv baeqc nyei. Gaax nor wuov. Naaiv, mangc mv buatc loh, mangc gaax. Mouc jiex daaih om jienv mangc gaax. Deix mouc ga'sie laangh gau mbuo. Mienh muoz ndongc naaiv laangh hnangv. Hnangv maaih wuov sorng nor, gengh laangh gau mv fungc loh ih zanc. Naaiv ndorm faaux maengx, maiv hiuv duqv gorngv juix. M'daaih haaix nor la'guaih faaux, ninh hietv njiec maengx aqv. Mv hungh hec njiec wuov, wuov ndau deix haaix nor. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei zaux. Mbuo mangc gaax ninh mbuo njiec haaix nor njiec. Mangc gaax naaiv. Mv baac dauh ninh nzaaux duqv camv zeiv daaih, yaac mv zeiz camv zeiv jaux, nqapv jienv jaux nzuonx. Nor se daaih henv. Meih an guaengx norm njiec ndau mangc gaax yangh jaux fai yiem jaux. Ninh naaiv laangh gau oc muoz-doic aac. Naaiv wuov ndau wuov mouc njiec orqc, hnangv maaih deix mouc njiec nor mv baac nziaaux laangh gau. Njiec taux naaiv aengx ziux aax bun mbuo mangc. Aav lamh deix bieqc mbuonx haic aqv. Ndiev maengx mangc mv buatc aqv, mv baac oix zuqc mingh ndiev maengx mangc mv buatc deix ndau naaic oc. Hnangv i nyuoqc yaac mv yangh gu'nguaaic mv diuv. Yangh gu'nguaaic mv diuv naaiv mv zuqc hnangv nor nyong nyei. Mv nzunc aengx ziux deix bun mbuo, taux naaiv ziux deix daaih bun mbuo mangc naaiv yie mbuo mv lauh aqv, njiec ndiev maengx, njiec ndiev maengx norm horngz naaic aqv oc. Liuz naaiv bieqc ndiangx-lomc mingh yaac mv maaih haaix nyungc ziux bun mbuo mangc aqv. Se mv baac se yie aengx huin nqa'haav mv bung daaih ziux deix bun mbuo mangc. Mangc mv buatc aqv oc. Ih zanc mbuo bieqc wuov mouc gu'nyuoz mingh, a'jang naaic yie mbuo yiem jienv maengx njiec daaih. Mangc mv buatc aqv. Bieqc mouc gu'nyuoz mi'aqv. Liuz naaiv, mv diuh video naaiv se nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic nzunc, deix dangh bieqc ndiev maengx ndiangx-lomc mangc gaax. Hnangv maaih dorngx kuh mangc nor se aengx ziux deix. Hnangv maaih dorngx kuh mangc nor se daaih nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic norm video, da'maanc aengx dorh mbuo ganh mingh norm geh zorng, ganh mingh norm horngz, ganh faaux norm mbong, aengx ziux daaih bun mienh muoz mangc. Hnangv naaic yie se laengz zingh meih mbuo zuangx mienh daaih tengx jienv mangc, tengx jienv share, tengx jienv bun norm like, mv fai tengx jienv share bun meih mbuo nyei mienh muoz mangc oc. Mbuo maaih mienh a'nziaauc doic camv wuov, tov meih mbuo aengx tengx yie share bun ninh mbuo mienh muoz mangc deix. Hnangv naaic se laengz zingh meih mbuo zuangx mienh camv-camv nyei oc. Mbuo naaiv oc.